tree. Move your body for me. Right, maintenant, en droite, kan li tire, tir lame la intipe lao. Ok, nou fer sa. Le jiu-jitsu brésilien est un sport de combat et un art martial qui se pratique principalement au sol. Il utilise des techniques de contrôle et de soumission pour maîtriser un adversaire sans donner de coups. Le but est de le forcer à abandonner grâce à des clés articulaires, des étranglements ou des compressions. D'abord créé pour la self-défense, le jiu-jitsu brésilien est aujourd'hui un sport complet pratiqué dans le monde entier à travers des compétitions et des fédérations. Sa fer 14 an, sa lane la, ki mo pratik le jiu-jitsu brezilien avek la Fédération Mauritius Brésilienne Jiu-Jitsu, coach par Monsieur Taufik John Bakas, ki li mo coach, se ceinture noire e plizier fwa sanpiona di mond. Konpare avek plizier bann art martiaux ki ena, jiu-jitsu brezilien li diferan. Lafason ki sport la an limem, li ete an premie, nou koz kote disiplinn. Deziem, nou gagn lafason ki kondision fizik ki nou gagn avek le sport, ok? Li montre ou le sport an limem, kouma nou kapav metriz enn personn. Right? Demin, pe inport arive, nou dan enn sitiasion ki nou trouv nou pa pe reisi sorti, be, jiu-jitsu brezilien, mo panse li kapav ed nou. Mo pa dir ki nou ena bann lezot sport ki pa bon. Nou ena plizier sport art martiaux, kot sakenn ena zot spesialite, me le jiu-jitsu brezilien, li diferan. Demin, ninport ki sitiasion nou arive, nou trouv nou, nou kapav sorti. Sa lame la pas a linteryer, right? Kan mo pe tire, mo pa ris li lor mwa, mo pou tir sur le kote. La, wi, lame la deza deroule. Normalman, nou klas li koumanse par enn esofman. Apre esofman, nou ena plizier bann drill ki nou fer. Se bann mouvman ki nou servi pandan ki nou pe fer enn konba. Se zis pou nou kapav diferansie ki mouvman, kan nou servi li, se pou sa rezon la nou ena bann drill ki nou koumanse, ok? E anmemtan ki nou pe fer sa bann drill la, li ed nou pou larg plizier bann misk dan nou lekor. An premie, nou fer drill krevet, ok? Sa drill la, se li permet nou pou nou kapav travay nou lahans. Nou lahans o nivo nou basin, li permet nou pandan ki nou pe konbat, si arive enn adverser inn pran nou enn kontrol, kan nou pe bizin retir nou lahans, me si nou pa esof nou o nivo basin, lahans, ok, li pou vinn bien difisil pou nou kapav bouze, nou pa pou ena sa souples la pou nou travay. Nou ena cartwheel. Cartwheel, li permet nou, si demin enn adverser pe pas enn latak avek nou, kouma nou kapav kont-atak sa, nou kapav travers adverser, nou pran li kontrol dan lezot sans. Nou ena side roll, side roll kot li permet nou, si toutfwa enn adverser, li pe rod pran nou enn latak pou li pase nou al dan nou ledo, ok? Nou kapav fer enn side roll devan zis pou nou counter sa latak pou li pase al dan nou ledo. Nou fer enn side roll, ler nou refer fas avek adverser, nou kapav rekonbat. Le jiu-jitsu brezilien, pou mwa, li diferan avek lezot sport, dan le sans ki kan nou koz enn atlet, li pratik enn sport de konba, kouma mo dir ou, an premie, an limem, li bizin enn disiplinn. Setadir enn disiplinn, le jiu-jitsu brezilien, li montre ou pa zis disiplinn a lantrennman, me li form parti, parey kouma nou fer nou bann routinn dan nou lavi de toulezour. De nos jours, sport li bien inportan. Li ed nou pou ena enn peace of mind, e osi mwa, mo pe fer Brazilian Jiu-Jitsu, li enn sport konba, li diferan konpare ek bann lezot sport konba. Pena tape, pena koudpwin, kalot, sa bann zafer la. Nou plito metriz dimoun la par bann choke, takedown, soumision. E osi, li enn sport kot ena disiplinn. Vi ki mwa, dan klas, ena enn disiplinn, nou coach, Rajmal, ki form nou pou et bien disipline. Andeor osi, nou gard mem disiplinn. Sa fer 7 mwa depi mo pe pratik Brazilian Jiu-Jitsu. Sa inn ed mwa boukou o nivo fizik. Mo ti enn dimoun ki, mo pa ti pe kapav fer bann forward rolls, e aster mo kapav fer. Mo pa per pou zet mo lekor anba, pou konbat. Inn ed mwa o nivo mantal osi, ek la, apre enn lantrennman, kan mo rant lakaz, mo dormi bien. Pou bann debitan, pou zot konpran jiu-jitsu brezilien, bann teknik de baz ki bann la travay, nou ena kom par exanp, nou ena bann takedown, nou ena bann pasaz de gard, nou explik zot ki bann tip de gard nou ena, ok? Nou explik zot bann tip de gard, kouma nou ena close guard, nou ena half guard, nou ena plizier bann gard, nou ena enn santenn de gard, me bann zafer bazik ki bann la bizin kone, ki vedir enn gard. Apre sa, kouma nou kapav pas lagard. Sa se bann zafer bazik ki nou montre bann la. E anplis de sa, primordial ki nou explik bann debitan, sirtou kan nou vinn a lantrennman, kan nou koz lemoman ki nou met lipie dan enn klib, se nou ena bann rules and regulation. Ki mo pe rod dir par bann rules and regulation, setadir, kan nou pe vinn enn klib, li parey kouma enn lekol, kouma enn klas. Kan nou pe rant dan enn klas, ena bann regleman, ena bann zafer ki nou bizin kapav esey respekte, nou bizin kapav ena enn respe pou le profeser. Parey, nou ena bann rules and regulation ki dir nou ki bann zafer ki otorize, ki bann zafer ki gagn drwa, ki pa gagn drwa. Me sa, li primordial, parski li rant kote disiplinn. Nou sipoze inform enn debitan kan li pe vinn la, ki bann zafer ki li gagn drwa fer, li pa gagn drwa fer. Pou mwa, se pa meday ki konte, se lefor ki mo fer e osi lefor de mo coach, ki vinn antrenn nou, et cetera. So zefor ki li fer sak sesion dantrennman. E sa, inn aport mwa boukou de soz, vi ki sa fer 8 mwa ki mo fek koumanse, e osi mo partisip dan trwa evennman. E dernie evennman ki mo partisipe, sete Open Africa, kot mo amenn meday lor, kot mo mari fier. E mo esey donn tou. Laplipar tifi, zot onte, parski boukou garson ki fer ar marsio, et cetera. Me mwa, pou mwa, se mo ankouraz bann tifi a fer ar marsio pou ki zot kapav, zot gagn sa self defense la, zot kapav defann zot, parski de nos jours, se inpe difisil pou marse, et cetera. E mem nou tande ena bann trazik, et cetera. Me atraver le jiu-jitsu, nou kapav defann noumem. Nou pa bizin koumadir depann lor personn, me nou kapav defann nou personelman. Un, deux, trois, quatre, hop, let's go. Le jiu-jitsu brezilien, se dernie tan, inn pran vreman enn tre gran lanpler a Lil Moris. E zordi ki fer li inportan pou nou pratik sa, parski li finn prouv so efikasite an term self defans ou mem an term enn spor. Li finn prouv so efikasite dan plizier bann gran konpetision, plizier bann gran konpetision spor de konba a letranze. E donk, le jiu-jitsu brezilien montre a ki nivo li efikas. E zordi, si kikenn ki kontan spor de konba e ki pa pratik le jiu-jitsu brezilien, ki pa konpran deza kouma le groundwork marse, an dot mo, se enn konbatan inkonple. Alor, kikenn ki pratik enn spor de konba oubien ki kontan spor de konba, mo trouv li extra inportan, se ki li konn deza le jiu-jitsu brezilien, kouma sa pase, pou ki efektivman li konpran kouma sa vinn konplemant deza so spor de konba ki li pe pratike. Laspe konpetision, se enn laspe ki vreman bien inportan, dan le sans ki sa ed deza pou prepar enn atlet fizikman, mantalman. Parski pou enn atlet poz so lipie lor tatami, se pa kelke soz ki done a tou lemonn. Donk, ena boukou travay a larier. Deza, sa nivo stres ki sa atlet la ena, kan li pe prepare pou enn konpetision, sa deza ed li kouma li bizin zer so stres. Sa fer li vinn plis disipline, parski li bizin kontrol so pwa, li bizin kone ki li pe manze, ki nouritir ki donn li lafors, ki nouritir pou ed li pou devlope fizikman. E osi, le jiu-jitsu brezilien an limem, li ena enn stil de vi ki extra inportan ki bann atlet swiv. Par exanp, bann la kone zot ena enn ler pou zot dormi, zot kone ki zot bizin fer, ki zot pa bizin fer. E an zeneral, sa kontribie boukou dan devlopman enn et imin. Donk, se pou larezon ki fer li inportan a se ki bann la res konekte avek sa. Li bon ki zot kone, lafederasion, deza, nou ena vreman enn tre gran nonb atlet, e fer lakonpetision avek nou, sa ed zot pou devlope davantaz e anplis, sa kelkepar ed zot pou mie kanaliz zot lenerzi. E anplis de sa, zot pou gagn lokazion a fer plizier konpetision internasional. A note osi ki dan le jiu-jitsu brezilien, ena lakonpetision ki fer par rapor a lasintir. E sa bann tip de konpetision la, li amenn boukou plis de egalite, li amenn boukou plis de fairness, dan le sans ki sa ankouraz vreman boukou zenn pou kontign pratik sa spor la. Un, allez, encore. Tiens, on est haut. Allez, un, deux, trois. Mo panse pou bann seki swiv le paz de Mauritius Brazilian Jiu-Jitsu, zot bizin trouve, se atraver lil, nou ena plizier klib ki nou'nn ouver. Le bi se ki, kouma nou kone, zordi zour, nou ena boukou bann fleo, right? E fleo primondial, kouma nou kapav dir li, ladrog pe fer ravaz partou. Ok, be, mwa antan ki, mo kapav dir li, enn antrener, enn atlet, enn pratikan de jiu-jitsu brezilien, be, mo la pou ankouraz plizier bann zenn ki, de nos jours, ki zot pa'nn reysi arive trouv enn plas kot zot kapav ankadre zot dan enn spor. Be, mo panse ki si zot res dan le paraz de Brisée Verdière, Bon Accueil, Lallmatie, Mare d'Australia, ok, mem Flacq, zot trouve ki zot pe rod enn plas, be, mo ti pou konsey zot, vini, vinn zwenn le jiu-jitsu brezilien a Brisée Verdière. Sa kapav ed zot parski li vreman sagrinan zordi kan nou trouv, e nou ena boukou bann bon, bon atlet, right, ki pa'nn gagn lokazion pou ankadre zot dan enn lekol kot zot kapav pratik enn spor, me finalman zordi mo kone ena boukou ki anba laboutik, ena mem inn rant dan ladrog, me mem dan le peti mwayin ki nou ena, nou pe esey trouv bann fason pou nou kapav reyni bann atlet, bann zenn, pou anpes zot al dan bann fleo parey. Keep going. Continue, go. Gard ou pie, go. Leve, kontign gard ou pie. Ankouraz tou bann zenn dan lezanviron, vini, vinn dekouver jiu-jitsu brezilien, sirtou jiu-jitsu brezilien pou pasion, anvi fer konpetision osi, li ouver a tous. E sirtou la, kot ena bann fleo ladrog, ki tre komin a Moris. E la, parski ena bann atlet, li vinn la, li vinn train, zot kapav zwenn klib. E sirtou pou zot pa inflianse, olie zot al dan lari. E la, mo invit zot vinn lor tapi, vinn dekouver jiu-jitsu brezilien. Jiu-jitsu bien, li pou tous. Mo'nn gagn lokazion mont konpetision internasional de fwa e meday dor de fwa a La Réunion. E mo'nn fer fierte mo landrwa, premierman mo'nn fer fierte mo fami. Mo remersie tou mo bann koleg ki'nn soutenir mwa, mo coach, Dumal Bodiol. E mo ankouraz tou bann zenn dan seki res pre, Brisée Verdière, Belvédère, Bon Accueil, pou zwenn nou dan nou klib. Keep going. Your body's poetry, move your body for me.